Raigo Tatrik ja Raivo Eenas, mehed, keda ma julgen ikkagi kutsuda Eesti võrkpalli mõistes legendideks, on siin sel hooajal siis Eesti naiste meistriliiga suhendanud erinevaid naiskondi. Tatrikul Rae Spordi pool Viaston ja Raivo Eenasel Võru võrkpalliklubi Varrus. Enne veel, kui ma räägin võrkpalli juttu, Raigo, võib-olla sina ütled ära, mis teid üksteisega seob? Kindlasti ei ole teie tundmatud mõned üksteisega. Ei ole absoluutselt ja eks meil see, jah, võrkpallialaselt on juba teada, et mis meid seob, aga pigem me oleme sellised kirglikud kalamehed, et esimene jutt enne võrkpalli, kui me üldse kokku saame, on Raivoga alati kalapüügist, et kuidas läinud on, palju käinud on, mida saanud oled. Et pigem on see esimene jutt, mida alati Raivoga. Aga Raivo, ma saan aru, et ega Raigo kõva kalasööja ei ole samas. Ei. Mulle väga maitseb kala erinevas variantis. Ja kui on võimalik, siis ma üritan ise teha. Mul tuleb eriti hästi välja koorene kalasupp. Aga ma tahtsin veel öelda, et mis meid on ühendab. Mina nii hästi võrkpalli ei mänginud, aga ma ikkagi mängisin. Aga meid ühendab üks lihtsalt asi, et me tahame võita. Võidu kiiri. Raivo, kas naiskond seda kalasuppi sai siis ka, kui eelmisel hooajal tehti suur üllatus tuldi Eesti meistrivõistluste lõvedale? Ei, siis ei saanud ja naiskonnale tunnistan, et ongi veel nagu see pidulik osa laagerdub ja see ma loodan, et tuleb õigel ajal. Raigo, räägime Raivost paar sõna ka. See, et ta tuli mehena, kes on Eesti naiste võrkpalli ajanud nüüd siis juba 48 aastat Eesti meistrivõistluste hõbedale pika pausi järel Võru naiskonna, siis eesotsas, kui sul saavutus selle ja mida sul nimelt ütles? Jah, see on kõva saavutus, et väga kõva saavutus. Ma ütlen ka, et Raivol on hulk mängijaid, nimekirjas on see 8-10-12 ja ta suudab võtta nendest mängijatest maksimumi välja. See on fenomen, mida kõik treenerid kindlasti ei suuda. Õpime, proovime järgi jõuda ja järgi teha seda asja. Raivo, milline treener on Raigo? Siin ka pressikonverentsil käis juba läbi jutt, see jutt, et mängijana alati, kui Raigo oli mängus sees, siis keegi kaardi sai ja reegne oli see Raigo ise. Kas ta treenerina on ka selline väga endast, ütleme, või ennast välja elav või kuidas iseloomustad seda nii palju, kui seda näinud oled? Jaa, aktiivne treener on ta igal juhul, aga tal on miskisugused, igal treener on oma mingid kiiksud ja nipid ja tema mõtleb kuidagi need asjad enne, kui ta võistkonnaga toimetab, ta mõtleb ära, mina olen ka siin saadanud, kui sa ütlesid, et mind on saadanud. Ja siis tal on selge pitte, kuidas, mis teed ta läheb võidule. Ja muidugi lapsed mängivad korraliku võrkpalli, see tähendab, teevad õiged liigutusi. Raigo, paar sõna võistkonnast ka. Proovime seda tõesti lühidalt, et mitte raamidest väga välja langeda. Uus võistkond naiste meistriliigas Raenäol on tulemas. Kuivõrd erinev see võistkond on ja mis seda võistkond ise loob? Eks see on, et see võistkond ei ole kindlasti ühe aasta võistkond. Meil on pikemad perspektiivid. Esimene aasta on sisseelamisaasta nii meie taustajõududele, treeneritele, mängijatele, harjuda nende kiirustega, kuidas need pallid lendavad, mis seal on. Ja see on teine kolmas aasta juba, on juba suuremad eesmärgid kindlasti meile, et see on nagu peamine praegu. Et kuna ikkagi on tegu noorte tüdrukutega peamiselt 2006-2007 tüdrukud, näidata neile, kuidas pallid lendavad, kui kiiresti sellel tasemel, et see on nagu eesmärk. Aus küsimus 18. meistriliigas, mis on see eesmärk? Tulla kuue hulka? Ei, absoluutselt mitte. Ei ole, nagu ma juba eesmärgiks lugesin ette, et see on puhtalt tutvustus, nagu sõidaks ekskursioonile, näitame lastele ära, võt niimoodi käib võrkpalli mängimine, meie peame õppima maksimumi. Mina loomulikult üritan koos selle võistkonnaga mingid omad nõksud ära kasutada, vaadata, palju meil õnnestub see, palju ei õnnestu, et mul hakata mingid lisa sellist kohustust tüdrukutele peale panema, et selle mängu me peame võitma või seda mängu, kui me saame game'i, et sellist asja meil ei tule. Tea Maria Säästa ja Anna Maaram, mis teil kogenematest natukene juures, aga kas see on kuidagi ohtlik kõikki sinu jaoks natukene, et nii noored ülejäänud tütarlapsed, kui sa ütled 2007 sünni aastaga, panna meistriliigasse mängu? Ei, ma ei näe seda. Ma ütlen, et kui ma näen seda, et kuidas Venema teeb, kuidas Valgevene teeb, kuidas Poola teeb, samamoodi noored tüdrukud on kohe naiste liigades mängivad ja see taseme tõus on kohe märgatavalt aasta-kahega näha. Ise loodan seda taseme tõusu samamoodi. No Harjumal kuuldavasti ikkagi noorte tütarlaste võrkpalli mängiva meeritamisega suuri raskus ei ole, huvi on suur, ise siin nüüd kui palju nüüd väga häid mängijaid, aga kuidas Võrus võistkonda kokku oli saada, ma tean, et ega see ju väga lihtne üles sinna Raivale olnud, ma ei tea palju telefonikõnesid saad pidanud üle suvel tegema. Ja ei, telefon on väga asendamatu töölist ja hea, et tehnika areneb. No loomulikult palju, aga
aga noh, need inimesed on sellised ustavad inimesed, kuna nad on oma inimesed ja siis nendega kokkulepped lähevad suht lihtsalt ja ikkagi andis hoogu see möödunud aastane hea tulemus kõigile isuga veel jätkata ja mõned sünniaastad, mis on 2000-te algul, ei saanud oma noorte võrkpalli vanemat vanuseklassi mängida, sest mäng ei toimunud. No ja nüüd on nendel nagu mängijaks saamise aeg. Nemad peavad nüüd seda tegema ja noh, ära tegema, et nad on mängijad. Võru eelmise aasta õpeda naiskonnast üks põhitegi ja lahkus Liisa Allasteks Tartus, kus ta nii juba elab eelmise aastaga treenis päris palju. Kuivõrd raske oli Liisel sulle seda otsust teatavaks teha, tundes teda kui väga südamliku inimest, siis ilmselt see kerge ei olnud. Jaa, ta tõenäoliselt mõlemad piinlesime. Mina ka töötasin oma moodi ja nii edasi, aga ma mõistan tema valikuid see, mida ja ma tean, mida ta teha tahab. Ja korra ta on teinud kumardusega Võru suunas. Ta tegi Treffneri gümnaasiumisse katsed, aga jäi Võru, ma tahan võrkpalli mängida, oli tema sõnum. Ja lõpetas Võru gümnaasiumi ehk keskkooli, siis oli keskkool, kus medaliga ja ei ole häda midagi. Selge. Naiskond on siis suhteliselt sarnane eelmisel hooajal, Marilis Kaumann peaks tulema hooaja teises pooles pigem rohkem kampa. Palju Võru naiskond üldse treenida? Tegelikult ega me ikkagi treenime. Kaisa siin vahepeal vihjab, noh, ta on Tallinnas asetab nagu individuaalselt. Meil on, ütleme niimoodi, ideaalvariandis oleme 5 päeva. Teeme trenni ja mängu. Ja siis vaatan näkku, mis moodi mängi välja näeb, tuleb üks vaba päev. Kuidas üldiselt tüdrukud välja näevad? Kas pigem neid vabu päevi rohkem vaja või vähem? Ei, no praegu veel ei ole probleemi. Selge. Ja. Treener ka ei ole veel väsima hakanud? Ei, mõgi seda ei, vist ei olegi olemas. Küsime sinu kõik praegu ka küsimuse. Palju need noored neiud nüüd praegu treenida? Samamoodi viis ja nagu see mulle meeldis, vaatab näo järgi, et mina vaatan samamoodi näo järgi, et kui on vaja seal nädala sees ikkagi puhkepause anda, siis me neid teeme ja peame hästi tunnetama, et siin peab olema tegelikult päris tark, et nad ikkagi see looaja kestaksid ja nad saavad oma vabupäeva kindlasti. Kas Raigo Latrik võib paar kaitses ikkagi viie peale liberona ise ka seisma või on naiskonnas nii palju mängijaid, et seda probleemi ei ole? Ei, seal on ikkagi väga häid mängijaid, et pigem ma pean oma seda löögitugevust harjutama seal, et veel kõvemini saaks panna nendele peale rünnata neid seal, et nad on tublid tegelikult, ägedud on. Raigo ja Raivo, aitäh teile selle intervjuu eest ja palju-palju edu ja palju vastu oleks. Aitäh! Aitäh!